ikan digaruk, Dede. Rusak aja rusak. Hah? Dagingnya? Ya tunggu Bi, tar dulu Bi, kamu kan udah makan bentar. Ibu Halo. abang dulu. Nah, Bi, dulu. Makan gitu dong, Bi. Giniin, Bi. Nah, Ini bagi tuh nih. sosisnya. Ini habisnya sosisnya nih. Oh, gimana? Iyalah. Jangan juga buat orang lain pada lapar. Ya kurang ngeces ya. Melo. Nih, apa cabenya iris tuh? Ya, aku ami. Terasinya mana tadi? Tas, coklat. Bu, tas coklat punya siapa, Bu? Tas coklat mana? Coklat. Ini yang ibu kambing ganteng. Ya Allah, tanganku bau terasi nih. Biarin deh demi konten, tanganku bau terasi. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Demi kontennya Handi. Lu kalau Ituin terasinya. ini jangan lupa ada buat kobokan. Gas. Masak apa Bu Ami? Kangkuang, tumis kangkuang. Aku mau makan aja. Tukang makan. Ibu-ibu kapok nggak camping? Oh enggak dong. Mau lagi dong, tapi bareng miswa. Iya. Kamu enak, ada pasangannya. Kok lu ngelus-ngelus gua sih? Orang di Gunung Bunder. Barbekyuan. Gunung Bunder, nggak jadi ke Cibodas. Wow. Mobil cuma 30.000. Amazing. Nah, udah hidup mas dulu. Gini dong nih orang udah cara lagi. Udah kelihatan. Tembem dia gitu. Kok hitam, gede. Makan malam kita. Awas kena tali harga. Di situ tenda kita, guys. Harga lagi ngapain? Seneng nggak? Dikit lagi Tante Ima.
Agak makan apaan? Mie. Seneng nggak? Senang di gunung. Di gunung mana? Di Gunung Bunder. Lagi ngapain? Ada makan. Lagi camping ya? Seneng nggak? Agak. Berasa kan di gunungnya makannya mie. keren dong. Cepet, iya memang. Awas pelan-pelan lihatnya, Dek. Udah so gelas juga lu Raffi.
aja. Hei, Tante Ami, Tante Irma. Sendiri aja. Udah biarin. Ikan deh, ikan di bawah, lihat di bawah ada ikan. Lihat di bawah ada ikan. Ikan. Lihat lagi kan ya. Aga lagi di mana? Hah? Aga udah kedinginan. Ini di mana? Kita di Curug Pangeran. Ada gede banget. Ya, foto ya. Foto sekarang foto. Dari sini ya, dari sini. Ya, ada apa? Amira nggak berenang. Dede tanya tuh. Dede princess soalnya Dede. Papanya. Lihat ayah, agak dingin.